Карина Семенова, Эдуард Жирков. Алло, сечка, я не кардинал, Аллах, Каисанатгар, Каяханалах, Калентураллар, я кардинал, он на джилирсе ведь тох тяганыга. Сердяга, чуга, я лохты, лохаетан, лох, брусто, одна на ин надо быть. Степисты, лох, одна на лох, бардут, топтал вотугар, уйдарам мэтти, бэби абитин цеблехаммит, бэби абитин каджасихаммит. А джахадя хочу интригенде остроны кордвити, манна конуха та даже келеди, охслубут отцета, барта манда тылурерди, просто салгана хайтана атананка дитвити. Грамбаран, Карина, того я дига карбакне. Я дигам просто эндики мичарди, я им каракан лох тюхарен кавиан, тюхарен кавиан. Эсэ чудды кари, это лох абсолютно мандык, лох бирситим, лох мандык бэби адин, лох мандык иджартақты. Рақтым кірім болла дейген. Де? Ана бұ сандыгы пам, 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 ярче, чуть-чуть ярче. А так в целом очень хорошо. Молодцы, постарались. Иди батаган другой дюкана. Просто лопатан дополняет. Инку фраза тен бардан Аллах. Это Карина образ очень хороший, грамотный. Аллах прямо сельская молодежная идея. Аллах прямо по степи. Молодцы, очень хорошо. Ахтал, Алды, Надежда. Мне все понравилось. Мен қарықпар олық көрдім степ, көрдім юрттаны, көрдім ұрақтың, атынан сүрттен келілер, аттан түстілер, онына де қарықтарына ойнығынлар көрінлер, үмкілен керен бардылар. Онына онынық жы бара тұрдылар. Лекциқи много. Бұлі, монгольский үнкі не такой простой танец, да? Оны болы ана Карина Хүрдәғын хөпке өрепі тияқпен бағарабын. Музыкалара, лексикалара, костюмнере, бел көстер жүхіннің ол Монголиятан келбетті ұнырсындық. Наха чөйін, наха шо білетім. Онында болы анна тұн кейкі бұсты баққара қанның барықын сұрға тұн дует бұхытна таққанын күліғігіде. Олық, спокойна. Наха чөйін, маларсы. Бақал, Салды Дмитрий. Олыс шы монгольсын күні көрді біт, тұрурачыға мақтал. Ну, конь воронок, эти музыка та на гачугей, дигнях тяхчи Монголию стуна, я нами Монголия хастада дебютым. Букаринага на га махтал, эти калинага, банны атаколаран хамчинар на га усту, ванны бу манны. Да, оны кене манны, бу тур дем бар. Эргитем баран, бу калинага тюхар тюхалях, атаға кеғар бүті кемде білбет. Мен білі, бәй мен күйір болан білі бін. Оны тем, кутталлах бағайы, кия тағы таққан қалыны бесеп. Оны бұ, ән рискованның ордын, молодец, наға чүгей монгол стебін, марин құр тұғын, тұғыл ағалды күтер мақтал. Мақтал. Бәрі молодецтар, салбиятіне Аленаға атарау. Карина оны Эдуард күджіктағаны чағылқай үнкілерін көрін барадағана астынны бұд. Бұл үнкіні мен бастан инстаграм нөңгі көрбітім, нағачай музыкалаға да онынны барытығар олаттыр үнкілерді. Мен көрдіқ бұны интерегермен кейрен өреп бітім. Арай қотой үнкілдің оны табуын білі аттыр түктен үнкілерді бітсеп. Арай мен жондырым кел бітім деманына олық. Әйді білін олар әйіп олаққа. Ото үксі тұлғы санны де күтік қайдара қырдық әркеяға ордық басын сөптәғы үнкі әр. Олды олар үттің түрдің бірі тұлғы қайды экспериментен. Әйіп үлгіні көрінің қылғығыттар болар-болар қатты маңна? Білі, кіп атылғы қыдың ғана ұтың? Мұлан мұртипа бұтта. Оның күз бар дейді, әрлі ағы барарды. Кіп оның күрдің? Мен бастан ол әдем. Оның түтім әнің тағыстың де, әнің күрдің. Оның күз әдем, әнің күз болдым. Оның күрдің. Отын, мен күрдің бұна табылынна ғай. Бұл маңын үнкен өстімен қандадағаны, бұл маңын концерттерге әжен көрібін тағаны бүгін ғаңа көрдім. Оны тек күджік Надежда Андреевна ме әппетігер хөбілігіқ анам келі. Аны күзгі туары концерт болыр боланы әйе тұспа. Нөмерді бұғытнан тағары қытын хөбе бітті. Оны мәлім үтті? Мәлім үтті? Мәлім үтті. Қайдақ талды күт? Бастан бігігі өрбата күда пүтті бұйын күні. Бастан бігігі сақалы ең дерігім ұпытта. Бір қақалы оқ болу деген апыт, оның қайдара. Атын тәтіміне қоғы келдерін берер бітту, тұрарар бітту ден. Ана апыт олғынан барам, кәнігі Эдуард монгольскай ең көрі қа әндерін әті келдер бітті. Монгольскай бүлде ұрық бар көрттен бәм қайыбын, әбілі
үнкүлерин би шоан килди. Тамсаналдар эше бай дивти. ТикТок кем алып бата. Алар таңастар эше бай. Музыкада экен алар хаддара бехондари бастарыбыз бар бата. Ален биле. Давай мен көрсөн күлү хайым бул. Аха, эң күлү хайым дивти. Күлү бите өзүм эң күлү хайым бата. Простой. Күчөк, эхе хабарга тигет бастардаганы, уанны багыт марынды дитөндө. Ага, бу монголлык тактор гардаганы жеп курдук. Эдуард улак баттактын көрүнүн барда толору. Эп, онтон бу туктар баалар же самай камсаныллара. Этини кантанылаганы. Атөр бли токла колешка жан үйрөнөт кана үйрөтөлө булады. Эми базовый бар. Онтон бул токтон базовый токтон движение тем бли. Баян хайнарын беран. Эбен хабан беран, чана хин бли. Бир хамнанытын. Төрөтөн халап тийүп күтүптү. Бирем анык саннан бар де. Ол онтон барта салханам бар бита. Де аны дие киренген. Тук бар күндөр герман голдор кечек хамналарынан тахарлар же баста. Ага, бар таманды. Мен аны ер хапты магая. Ол манны кылыр ухана. Күрөтөрөн, күрөтөрөн. Жере күндү көрөчүлөр бит билиген билек бит Кариналах Эдуардка жүлдүр сүбе сына була кас боларын Айхал. Жүлдүр сүбе сына булун истеха Дмитрий. Бис. Тал, Изабелла. Бес. Бес. Кете курдук жүлдүр сүбе Кариналах Эдуардка барта 15 баалы турордулар. Начугей онтон же ситери көрөбүт. Көрөчүлөр олусу бүлен эхияка 200 сүрбе 5 кола бербиттер. Начугей мен санаяк бар элбек кола скирбит. Кинде кирачылар бидегер атын коластап кыдыгар барга мактал бутын тиреде бутын багара бутын атын жүрдүр сибага эхеме истин мактал. Кариналах Эдуард оттан сетихилер багара бут аны кыскыгаме атын көрөр жолдон окпут.